La popularité. Dans le pays de France aujourd'hui que personne ne peut chez soi rester en paix, et que de toutes parts l'ambition bourgeonne sur les crânes les plus épais. Tout est en mouvement sur la place publique, le voix bruyante et le cœur vain, chacun bourdonne autour de l'œuvre politique, chacun y veut mettre la main. Là courent tous les gens de bras et de paroles, poètes, orateurs et soldats, tout ce qui veut paraître et jouer quelque rôle dans le grand drame de l'État. Tout, des hauts carrefours abondent sur la place, et haletant, pressant le pas, sur le pavé fangeux se précipite en masse, et vers le peuple tend les bras. Certes, le peuple est grand, maintenant que sa tête a secoué ses 1000 freins. Que, l'ouvrage fini, comme un robuste athlète, il peut s'appuyer sur ses rangs. Il est beau, ce colosse à la mâle carrure, ce vigoureux porte-aillons, ce sublime manœuvre, la veste de bure, teinte du sang des bataillons. Ce maçon qui d'un coup vous démolit des trônes, et qui, par un ciel étouffant, sur les larges pavés fait bondir les couronnes, comme le sursaut d'un enfant. Mais c'est pitié de voir, avec sa tête rase, son corps sans pourpre et sans atour, ce peuple demi-nu, comme ceux qui l'écrasent, comme les rois à voir sa cour. Oui, c'est pitié de voir, à genoux sur sa trace, un troupeau de trustes humains, lui jeter chaque jour tout leur nom à la face et ne jamais lâcher ses mains. Entendre autour de lui 1000 bouches mielleuses, souillant le nom de citoyen, lui dire que le sang orne des mains calleuses et que le rouge lui va bien, que l'inflexible loi n'est que son vain caprice, que la justice est dans son bras, sans craindre quand ses mains l'arme de la justice ne soit l'arme des scélérats. Est-ce donc un besoin de la nature humaine que de toujours courber le dos? Faut-il du peuple aussi faire une idole vaine pour l'encenser de vains propos? À peine relevé, faut-il qu'on se rabaisse? Faut-il oublier avant tout que la liberté sainte est la seule déesse que l'on adore que debout? Hélas, nous vivons tous dans un temps de misère, un temps à nul autre pareil, où la corruption mange et ronge sur terre tout ce qu'en tire le soleil, où dans le cœur humain l'égoïsme déborde, où rien de bon n'y fait séjour, où partout la vertu montre bientôt la corde, où le héros ne l'est qu'un jour. Un temps où les serments et la foi politique ne soulèvent plus que des rires, où le sublime autel de la pudeur publique jonche le sol de ses débris. Un vrai siècle debout, où plongés que nous sommes, chacun se vautre et se salit, où, comme en un linceul, dans le mépris des hommes, le monde entier s'ensevelit.
temps, c'est quelques jours de ces sombres abîmes où nous roulons aveuglément, de ce chaos immense où les hommes sublimes apparaissent si rarement. Tout d'un coup, par hasard, il en surgissait une, au large front, aux bras charnus, une âme toute en fer, sans peur à la tribune, sans peur devant un glaive nu. Si cette âme splendide, étonnant le vulgaire et le frappant de son éclat, montait avec l'appui de la main populaire s'asseoir au timon de l'État, alors je lui crierai de ma voix de poète et de mon cœur de citoyen: homme placé si haut, ne baisse pas la tête, marche, marche et n'écoute rien. Laisse le peuple en bas applaudir à ton rôle et se repaître de ton nom. Laisse-le te promettre un jour même l'épaule pour te porter au Panthéon. Marche et ne pense pas à son temple de pierre. Souviens-toi que, changeant de goût, sa main du Panthéon peut chasser ta poussière et la balayer dans l'égout. Marche pour la patrie sans qu'il nous en coûte. Marche en ta force et le front haut. Et du ton pied heurté à la fin de ta route, le seuil sanglant d'un échafaud, du ta tête royale aux nouvelles victimes, tombées au bruit d'un vil tambour. Du peuple, quel qu'il soit, ne cherche que l'estime, ne redoute que son amour. La popularité, c'est la grande impudique qui tient dans ses bras l'univers, qui, le ventre au soleil comme la nymphe antique, livre qui veut ses flancs ouverts. C'est la mer, d'abord calme et sereine, la mer, au premier feu du jour, chantant et souriant comme une jeune reine, la mer blonde et pleine d'amour. La mer baisant le sable et parfumant la rive du baume enivrant de ses flots, et berçant sur sa gorge ondoyante et lascive son peuple brun de matelots. Puis la mer furieuse est tombée en démence, et de son lit silencieux, se redressant géante avec sa tête immense et tordant ses bras dans les cieux. Puis courant çà et là, hurlante, échevelée, et sous la foudre et ses carreaux, bondissant, mugissant dans sa plaine salée, comme un combat de 100 taureaux. Puis, le corps tout blanchi d'écume et de colère, la bouche torse et l'œil errant, se roulant sur le sable et déchirant la terre avec le râle d'un mourant. Et, comme la bacchante, enfin lasse de rage, n'en pouvant plus, et sur le flanc, retombant dans sa couche et jetant à la plage des têtes d'hommes et du sang.